Izo zinu djangoma, ye uzino, katsoka mdjuzi. Mo wambiye titso lihubiriye. Tsifumbariye tseha utsidumbiye. Ndzima naombeya wahe dari piya. Tsi nyama tsi sujudi, bo Mungu, eni wanirendeya. Eni udjo unitsauliya, itsuduhimidiya. Ndzima naombeya, tsiumiza hafiya. Nawe hawe shehuke wahamu, wahe dari piya. Waangalizi watukufu wahe Comores Actualité, ndjehundrao harumwa zintsanantsa zahe dunia, waishilizi wahe ledaho la Radio Nafasi, mridungao harimwa zipvimo 99.3 harumwa omstiri wa FM wa Comores, mdjihundrao mbali na mbali harumwa ardhwi ikao nde rwariao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Heri na baraka nde rimumbeleyaoni omalani ikao ngamdjihundrao hanyu ntsi pia, ranyi reze fami zahanyu, kukodjo djaaliya ka emasihu ya leo. Hau ya subuhi ya leo ridjihundrao hunu Komori, oliho nde zilera zinu yahuwa, opvo saa 6 za masihu, mwezi 23 yaho mwezi wa février, iho ula Farantsani ngaridjihundrao opvo saa 4 yaendjeza dakika 6 ikao nde riandisao ompango wahatru unu, saa 4 yaendjeza dakika 6 iho Farantsa, masihu yahe mfumtsano. Wakomori watukufu, c'est polémique, baike owenyi mada watsaha watsike polémique, ukao uliho ndao, kwatsuona ka inu polémique, sha uliho ndasi no Wakomori ikao wandru wadzoweya, wakati hama nda unu wandru wadjiuzise masuala, eza djiri hindri, esha tsongesa hindri, ombalbala ulio hindri, kayina ukiri mkiswa wadjiri ya wananyasi wa Facebook FM, mwengoni mwa nde journaliste vedette, mwananyasi Badrudine, Badrudine ikao ngaridjuwao ukaya ngasina muda mwindji, baanda mwananyasi le grand notable Abdallah Abdou Hassan alias Agwa yarengwa, yahabisiwa, mwananyasi Badrudine harendeha ndo mkizi mbeli wahe matangazo harumwa ze antenne za Farantsa. Oliho ndo usiku wa leo, ngaridjo mbuliya mwishiye mna mufradi, oliho nde zadjiri, ngeridje ritsengelee harumwa ye polémique ya Comores Actualité wadzima na Kamlasi hunu masiwani, eza zuha hindri, narishiliye Wakomori. Kura Beit Salam, he makati yanu, randzi djana, ndzi juzi hundra djana, ngamdjuwe le bora liremwa wa Beit Salam, ya ukana, enfin, enfin, sha izo tsi ndizo Wakomori walindao. Pvanu Wakomori wamba ukana pvola wa meli, pvotso ndjia lasi. Womna message mtiti, nakandza n'éclaircisse Wakomori, wandru watsudjuelewa. Ntsina problème, ndami na Facebook FM. Ndoko, tsitolwa harumwa e page, sans explication. Na yapvo, apvasa inu ntsulinda explication. D'accord. Mimi, parce que pvala mndru linda explication, sha eka mndru ha informewa, hau eka mndru hadjuwa ukana pvala hafanya ndrongo zatsu lazimu, no hata iyo mndru tsoparwa, mndru hadja hanikiwa avertissement, hau hambwa djau, hau hambwa djau. Mais à partir du moment, nakaukantsi, nakaufanya, na Wakomori wanilindao, wadjuwa dunga mpango wahao, nandza ndjie harumwa mpango natsushilo parise linyi. Naam. Nakaufikiri, ya ukana pvala ila problème technique. Ewa. Yapvo iyo, bien évidemment, yapvo tsirenge he namna iyo. Tsirenge he namna iyo, yapvo bese ye communiqué, na iyo na apvasa inu, yatrilwa no wanama, ila tsi provisoire, mimi ngamuyi accompagner, hauka wamba provisoirement. Sha mimi ngamuyi accompagner, ya ukana définitivement, watsina umani. Watsina umani, yapvo mna, we mna communiqué nakandza, yapvo mimi ngamu accompagner la provisoirement. yambwa ifanyiwa, décision yarengwa, mimi ngamnyo accompagner définitivement, pvwatsina. Waangalizi watukufu wahe Comores Actualité, hama de namna mzidungao ze polémique pvwadzima na Kamlasi, ya ukaya usiku wa leo zitsambalia harumwa e page ya Facebook FM, amri yatolwa, karitsudjuwa wala de dhwamana jimla wahe page, sha oliho ndo utafiti lazima rambe ukaya itolwa ne madhwamana wahe Facebook FM, wajuza wa Komori hama ndzishi ya ukaya waziya zila antenne ikao ngazirumishao Farantsa, wa suspendre mwananyasi Badrudini ha muda udjihundro harumwa ezi antenne za Farantsa ha faute grave. Itrendwa shidziro ikao mwananyasi Badrudini hatohomlwa na uzifanya zisababisha hakaujuziwa harumwa ye page direct yahe Facebook FM, baanda hazonesa ukaya ngasina ntsu ndraru hadjipanga yandjiye harumwa ye matangazo, sha oliho ndaye yakaufikiri uka zila zibutala zahe connexion, zila zibutala, mana yo mkinishiha harumwa ze mise à jour wafanywa ndrongo ikao administrateur mdzima hadjwandza ndjiye, hadjiparisa ukaya katsudjuwa undjiya. Sha oliho ndaye usiku wa leo haono note. Wa Komori, randzi de letasi la leo, oriforshe wa ukaya dzaha litenge bavu harumwa ye page ya Facebook FM. Ridjuzisa, hau madhwamana wendji wakauzisa, eza djiri hindri, almurambi ramba ukaya, naritsi shesheye, naritsende haraka ba mndru kado shemeleza uba uwo. Narilinde nyungu, au kangaratambuwa ukana inu nyungu yendza mvushe, na yeka mndru hadjusele finiho, omvushe wo heya hadju. Usiku wa leo rishiya e mwananyasi Badrudin, oliho harumwa page ya nyumeni, ikao yende na ubulwa, hakaufanya dauzo yaonese wa Komori eza mdjiriya, hauka eza mdjiriya, ha bahati mbi ngadjashinda yaka harumwa e page ya Facebook FM, oliho ukaya havubwa. Wakomori wendji ngwadjuzisao, epvanu omvubwa wa mwananyasi Badrudin Facebook FM, wo mwanda hindri wo kweli? Yo mwanda hindri, epvanu owananyasi wa Facebook FM warende oliho randzi Abdallah haka hahabsiwa, riono maludja mendji yapvira, uka riono ye maludja ya Ubeidillahi Mshangama, wandru wadjuha, sha uwo, wowo, wandru kwadjamwisha rongowa. Sha wandru wadjuha, hamba hatolwa. Entsu ya pvili, haredjeziwa. Almuradi wakati yakauredjeziwa, hadja hadjamwa, haonesa eze ndrongo zadjiri. Sha, oliho Comores Actualité, wo wandru ikao haina zadjiri harumwa, hususwan nde mawasiliano, wo uka wapesi wa udjuzisa masuala, hau wa utsanganya pvwadzima ne maranya, wadjuzise masuala eza djiri ndri, ngaresheleo tarehi, ukaya o wakati rauzisa, randza ridjuwe eza djiri, mengoni mwa wananyasi Badrudin, uka leo ngaridjo hamba bese hari nazimpare, hau ukaya enge usiku ula, oliho ye mengoni mwe madhwamana wakaya wakati uwo, haka hadjitamkwa, haonese eza sababisha, eba linu fitna, eba pvanu kweli zakautumlwa na Ubeidi, zila ndrongo za kweli, bese usiku wa leo, idjoka ika leçon ya ukaya, wanu madhwamana wafanya ze ndrongo zinu leo, wadjiamwe. Sha juzi, ritsaha wonesa ukaya, zintsi ndrongo ikao nge bidiyo, wazirenge ka inu événement, hau wende wadotsaha wedjuzo wandru, almuradi si riono ukaya, yalatsi mastehi ya hu wandru ikao wakaudunge page. Sa zinu, kazidjapvira wakati mwindji, baanda ye mashuhuli ya ola mkizimbeli dhwamana wahe page yapvira, rishiya eza djiri. Wakomori ngwadjuzisao, alal hakika Wakomori ngwandzao majawabu, ha ukaya mbali bala undjiya. Undjiya hasibabu hindri, wendji ngwatuhumuo, eba pvanu ngapvo condition. Ha uka rishiya mwananyasi Badrudin hamba ukaya Beit Salam ngapvwaremwao ngwaride. Beit Salam ngapvwaremwao ngwaride. Enu ngwaride ya hindri? Ye pvanu Beit Salam, ndo waka uconditionner ya ukaya Badrudin yatolwa ha ukaya ngutaabisho e sirikali, hama nde namna ya kuhamba, zinu kweli nde sirikali, wandru wendji ngwadjuzisao, ha uka riono harimwa ze commentaires zandziwa yapvo, uka pvala pvasa ila mission yahe waziri Msaidie iwaswili pvahanu. Yapvo wo mbali bala ikao Wakomori, Riwabuliya, wadjite hazini, wandje hazini, no liho ramba ukaya ritsunguwe matangazo, undo wakati. Karina udjuwa rambe kana ngarifanyao matangazo. Hondani hatru undjiye mndro, Wakomori ngwatsaho wadjuwe mndro wandjiya, ike karika madhwamana wa ushinda rieleze wala wandru walo hwa kutadjifu, sha rirenge wana noti, rudo amba photographe. Eba pvanu Wakomori, alalakika, pvanu ngaritsahao wandru waamini zinu rambao, na apvo wakati ikao ngaridjao refanya wana ndrongoo wa kitoto, wa kiumavu udhwamana, wahe namna inu, kaitsonesa eba pvanu kweli, kapvatsi matuhuma mendji yasababishe ze ndrongoo zinu. Almuradi mwananyasi Badrudine, hamba inu tsi polémique. Inu tsi polémique sha Comores Actualité, inu polémique. Inu polémique hasibabu hindri, ngaridjiuzisao. Esha sababisha, ala kulli quand même, oliho nde djitihadi Badrudine yahifanya. Hauka ngari aminio ukaya pvandza la mwaha wa zaidi wa nusu, Abdallah Abdou Hassane yafungwa, Badrudine hafanya hazi pvanda mwana. Iba hazi pvanda mwana yaka huifanya, zinde zilipvwa leo. Zinde zilipvwa ndo tsokaya, mndru adjihobo tasi ngwandzo adjiconnecte, yaone page ketsu figure, yadjamba ukana pvala isa hutolwa, madhwamana wao waparwa uzisiwa, omwanda hindri, karitsudjua, mengoni mwasi, ritafiti, madhwamana wauzisiwe masuala, sha kwatsukiri, wadjamwa. Opvo nge isho nde shasababisha, emasihu ya leo, ramba karina udjua ulala. Karina udjua ulala, lazima rite polémique, ili wanu madhwamana wahe Facebook FM, oliho emkizi mbele Abdallah Abdou Hassane, agwa, ngamwisheleao, wakati ya roho prison, hamba Wakomori, namnipve. Wakomori, namnipve, ba pvanu ngamina vie de famille. Nene nangaliye eza sababisha e famille hangu randzi, nifanye zila ikao, nde naazimia ndje nzifanye, unu muda wa hale, tsidja tsirenga tsihabisiwa, kaina uka madjisa, kaina uka kidhwamana, ekomba pvanu na hadja tsirenge zila dhwamana, isababisha tsena, tsiredjezwa hula mahala, uka mi ndjalaha hurudi, sha inu wakati ndjo ufanya eshuhuli yangu, ngamdjo niona, ngamdjo redjeya harimwa ematangazo. Yao nde makalima yasababisha Wakomori wadjuzisa we masuala. Ye ba pvala ula mkataba wa Ubeidi, hata Abdallah Abdou Hassane, alias Agwa, yadjo fungulwa, yatolwa, ye ba pvanu, djumwa Abdallah Abdou Hassane, ketsubidi, pvwake mkudume madja siasa tsena, idjoka urenge ze dhwamana zinu, wapepeye, yapvo Wakomori, isho nde shasababisha, osuku wa leo, ridje ritsaho wananyasi, madhwamana, walo harimwa e Facebook FM, rwambiye ka nyi watukufu hakuu, nyi wandru wajamalifu hakuu, nyi wandru wendza sharafa hakuu, sha djumwe sharafa mshifanyao, narihentso utoto, narihentso utoto ridjinike dhwamana, haukaya kapvatsi udjo subuti, yambe Abdallah Abdou Hassane alias Agwa, wo tsi mtukufu. Wo mtukufu hauka kapvatsi yatsuona eshuhuli yahe, he namna yarengwa, he namna Wakomori wadjuha. Yapvo wandru ngwadjuha uka wo udhwamana, wo mkizi mbele. Sha ika udhwamana, enyumba yahahe, katsushinda yadjuwe mlango heli wa uhuwa, hau yadjuwe heli omlango wa utela kile. Yapvo ilo twara muobo wa Komori, ridjo kantsi ridjuzise, hauka djana, kadjaka yapvo, eza Ubeidillahi Mshangama zirendeha, wandru wandza wauzise Ali Abdu Mkubwa, kwandru kwadjahundra majawabu, leo Abdallah Abdu Hassani, uzade wa heri, hafungulwa, nge yapvo, enoti ila ilawa, wandru ngwadjahundra, na si karina hamba Abdallah, sha ngaridjo redjeze mwananyasi Ubeidi, oliho kata mpaka ndapvasa, ye ndo ulo ne ze dhwamana. Ye ndo ulo ne dhwamana lahe le daho la Facebook FM. Ngareshelea ubanda hatolwa, ngareshelea ubanda haredjei, sha ye nde mndru yafanya intervention, yakaudjuza ho mredjezi wahahe, ukaya emajalu wakauremele koti ila yahahe. Ila yahahe. Sha leo mwananyasi Badrudin, ha usikitifu, kana kaudjuwa udjireme ya ifuba. Hauka ngari aminio uka harumwa les trois pères, wakaufunga, wakautangaza, ye tsi ndaye. Sha hasaidia. Sha wendji mwananyasi ngwadjuzisao tsena. Eba pvanu, ye antenne ya Farantsa, oliho kandru ngwadjuwa uka Ali Abdu Mkubwa tsena nge Farantsa. Eba inu namna ikao nge bidiyo Badru yatolwa, Ali Abdu Mkubwa aredjei humbalabala. Enfin, wo wa Komori, wo mbalimbali ikao Wakomori kwatsuelewa, na msamahani. Msamahani, aka hunu ele joto libare zinde mana rakantsi pvanu. Wakomori ngwadjuzisao. Wandze wadjuwe ala hakika. Ye ba pvanu, ye merci ya mdru ikao hafanya hazi. Pvanu naritsibi hasana. Kapvo Wakomori wendji wambao Badrudini ngila mnyanya. Wakomori wendji wambao Badrudini ngwambo ndrabo. Sha Wakomori wendji tsena warenga uka ize ndrabo zidjo uka utuhumlwa ka Badrudini nguzambo. Ngazitambishao baadhwi ya wandru ikao uwendji wandru wadungao Facebook FM ngaziwadjibiyao. Ye ba inu namna ya ukaya zila zidjibiyao wala wandru ikao ngwadungao ngebidiwo watsidjibiwe. Wendji ngwadjuzisao, e ba pvanu kweli zakahambishiha, uka ngapvo madhwamana wa Facebook FM, warendeha wandzani wa karibu hakuu wandru wa hezi. Oliho Badrudini ngutuhumlwa uka ngwambo mnyanya sha ngotabishao serikali. E ba pvanu ila mission wandru wambao ya complice ha uka Badrudini natolwa. Opvo nge mwisho ya Badrudini hauka harongowa ukaya omuhimu wahe matangazo, tsi ndo uka yarongowe Facebook FM, hau Comores Info, hau TF1, hau tsidjinda hupvi, sha omuhimu Wakomori waishiye matangazo ya rahara, oliho Badrudini, oliho nde matangazo ya rahara yayo, kudjodjuwa uyarongoleya heni mahala. Omuhimu Owakomori waparise yala mawasiliano ikao ngahalikianao ne zama, ngahalikianao ne actualité, kanadjuwa urantsiwa, bari ngapvo wandru dingoni watsahao wakondisionne wandru, watsahao wandru watsodjorongowa izo ikao ngazidjo watabisha. Opvo nge wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, yo nde mada yaho usiku wa leo, ili ridje ripolémique, ridjuzise, ripare wananyasi wanu, kana ristehi wandru ikao wendao na uridunga, rione uka wanu wandru ikao ngwaaminio, ngwanikao wandru estime, ketsubidi rike wandru wawabulia, wadodjifikiria. Ngebidi oliho kasi wandru wa communication. Ndrongoo hama nda zinu zadjiri, wapvira zilera, ngebidi wakati ombalbala wandjia, wandru wadji. Mana kena ukiri, rike pvanu ngasi pvanu, karinikao leso ye serikali ba. Haina wakati ngaridjo ishiya ngapvo ya ndjamshanani, rikentsi pvanu, rimtsuo mlango, rimbulio mlango, wandru wamwone, she zatru zehidja, si karidji uzamba. Si karidji uzamba, na mdahaze, yo ketsi muhimu, mzidjuwe. Kena ukiri, hauka yambwa kana, ngebidi omndru yatrende, yapve opvo mlango dju hahe, ngeyangalie jirani kangena nkudi. Kena ukiri rihentsi wandru wadorituhumu. Ngebidi rike wandru wa udjuzo Wakomori, eze kweli, warambuwe uka we mndru wa kweli, hau we mndru wa ndrabo. Kena ukiri ridorenga nkandu na kofia, revaya, ramba wandru kaba riva costume, na pvala rivaya nkandu, rikaza kofia. Wakati udjo kaza costume, uvaya costume, ngebidi wandru wadjuwe ka ila costume, waone ka ila costume, wakubali ka ila costume. Wakati udjo vaa nkandu, wandru wakubali ka ila nkandu. Opvo nge, mwananyasi Badrudini, oliho ndo mdjuzo Wakomori, wa ukaya hushangaya, ha ukaya hudjihundru ukandza undjie harimwa mipango ze kufuli zibalwa. Hudja kudjadjuziwa ya ukaya pvanu ngapvo shadjiri, ha ukaya ufanya mkiswa waka mdziro, huzonesa wawe, ka kudjaparo remwa avertissement, kudjaparo djuziwa na ndrongoo, sha hutiniwa mlango ola kile, pvaho ngoneso Wakomori uka, eka ila provisoire, mi ngamwambo définitif. Omuhimu tsi nda unu Wakomori. Omuhimu Badrudini, oliho uka hudja uhimilie, ye maraiya wako uhandza, ye maraiya wako uamini, uoneso omsiba wahaho, ketsibidi wambe kapvatsi umani. Epvanu umani utsiyo ndau, hau umani uliyo ndau, wakati wakana mdrumshe. Wadja parse mdrumshe hatowa eze nguo hazihantsi, opvo mwangwa wa funi la undjia. Kapvatsi umani, kapvatsi umani djina utolo dahoni. Yapvo ngebidiyo, wewe utunde uka wanu wandru wahutria, wanu wandru wadjuo, uzamba ndo uka wanu wanama. Ha? Wanu wanama, wandru wanama karitsi umana. Kamdjarema na nkode, kamdjatila na damu, kamdjadjila na zungoni, ha uka ye heli waka urongowa, udjatsoza mndru adabu, urongowa kindudu hazi, urongowa kihikima, sha umani hindri, umani, ndapvo rakana mkataba, natolwa, pvwatsina katsidjuziwa kirasmi, ya uka pvanu randzi ndo usiku wa leo kamlasi, kuna udjuwa undjia harimwa ze antenne za Comores Actualité, mana hufanya mkiswa ulodja, Yapvo eza bakiya pvo mi hindri, nitsahe samaha ila direction wanihantsi, nidjijustifie, eka ngarimanao rimana, sha tsi nde namna inu. Wange wa Komoro. Iyo ndo usiku wa leo ratsoka handza, ridje ripolémique, ridjuzise masuala, maraya wendji wadjuzisao, epvanu nde namna inu, Ubeidi djana, nde namna inu, hatolwa pvo masihu, haredjezwa pvo mtsana, leo pvahe. E différence ndo ka Ubeidi kadjarongowa mahala. Habuliya hata zela kile zibulwa, nge haka udja yarongowe. Sha Badrudini, baanda ntsu ndraru yaone ya publication yafanyiwa, sha handjiya habwa mlango mrwadji wa nyumeni, wa matangazo wa nyumeni, hadjuza wa Komori uka umuhimu wahangu, ndo uka rambe za kweli. Opvo nge wa Komori, nguna djailiye ike, rike wandru wa udu hamba ze kweli. Rike wandru wa ukaya, haizo, hene izo rambao, ike pvala zila ndizo riaminiyo. Rike wandru wa ukaya ritsido conditioniwa ni wandru, wa uka fanya djau, tolwa ola, urentsi ola, ba wa wana ndrongo ikao ngaribuliao wala wandru, wamenye yanu matangazo. Haukaya eka sisi wasi, rihimao, rambao zitsohenda, nde rilo wa ukaya, ngaripvirwao udingoni, redjimana. Yapvo tangani ufu mndru. Yapvo tangani ufu mndru, no kapvatsi wa udziha. Haukaya eka hata sisi, ngaridjirenda hama pvala kapvatsi zadjiri, si ngarambao Comores Actualité. Unu mswiba. Unu mswiba wa hundre matangazo. Haukaya reka mbi, reka zo ndjema, sha ngariaminiyo ka Badrudini, hotsorenga djitihadi, haina usiku yende yafanye hazi yahe, yadja kentsi, 22 heures za kamili, yarumie zile ra zili, djumwa utsohamba, ba ike ngamwambao wo mnyanya, ba ike ngamwambao uka wo msasa, sha uliho ndaye, iyo djitihadi, yakantsi yarongoza wandru, zile ra zili, harumwa maha mili, mwanadamu yakantsi, haina usiku, washelewa, kwekala wa harumwa ze paza sauti zahanyu. Alal hakika, karitsuhamba ukaya inde merci, yakaubidi, o usiku wa leo, ube, mwananyasi Badrudini, yavubwa he namna inu. Yapvo ngarona ukaya, ye matangazo yasiswa ntsini, ye matangazo yararilwa, na apvo yararilwa yasiswa ntsini, no wenyiyo. Wararilwa yasiswa ntsini, no wandru ikao wendji waho wa Komori, wo uamini uka pvanu wandru wandru wa kweli. Wo uamini uka wandru wandru ikao, hini zo ambao zo udunga uso, wenge ngariredjezao, riwapare, riwambiye kaya, namwesheleye, eze nguo mwazipvaya, mwatsaua mzipvaye, mwatsunikwa mwazipvaya ha nvuu, sha mwazipvaya uka nyinyi, wandru wa uilimisha kabliya, wandru wa usomesa, wandru wa udjuza, wandru wa uwana na mbi zidjiriyo, itsike nyinyi ndo wandru mbalao mafumu yayo, mndo fumo wandru, haukaya apvo hamba utangani, ufu mndru, yapvo ndo mbapvi hanu, ndjwenda na uziya, e makalima yahangu, eka ye mwanama Lasa Lasa uliho, ngo dingoni mwe mitambo, ngena za hwendjeza, ngamdjo mmika, eka tsoka ngena mna kalima, ya mbira harumwa ye dawa inu, yaona uka intsi nde namna yakaubidi, yapvo ngamdjo mkaribisa, ili yadjuze wa Komori, izo pvahe yafikiriyo, djuma, o mkisa wadjiri hosoni mwa Facebook FM na Badrudini wahe Facebook FM, harumwa ze antenne za Paris. Mwanama Lasa Lasa, salamu alaikum. Wa alaikum salam, mwananyasi Kamla Stamor. Yapvo tsi ukaushiya haukaya o usiku wa leo, eze ndrongo zidja ndziro. Oliho ndawe o usiku wa leo ngodja mwodje, oliho ngawo kohoni mwananyasi Lasa Lasa. Marahaba mendji, yapvo ngamfikiri wa Komori washangaya ze ndrongo ikao zidjiri. Sha siwasa ngazidjari shangaza, haukana zinu ndrongo ikao ngazidjiriyo, ani zirendeha daima harumwa e Facebook FM. Na ndo ukana ngamwesheleyao, ngapvo wakati wandru watsodjuha, wahundru Ubeidi havubwa harumwa ila page. Hakika. Wandru wadjiuzise zadjiri hindri wa kapvatsi maelezo, tsotsi ndo ukana ni Ubeidi hadjuha, djama mi nde kina, inu nde hangu kapvatsi udjo nitowa pvanu. Eza djiri hindri, ngaridja hundra maelezo, tsi ya pvontsi, tsi ya pvo dju. Riwapara wananyasi wanu ya ukana tsi nde namna inu, narike wandru wa ustehi wa Komori, narike wandru wa ustehi wala wandru ikao ndo waridungao, hawaonesa eza djiri, eka zipviri nayi, wake wandru wa uhukumu, eka zipviri ndro, wake wandru wa usaidia eza pvira ndro. Sha tsi ndo ukana wandru wadjuhe, waone communiqué, wadjuhe pvo trasi, wola haredjei, wola hadja, halafu idje ihundriye ka wandru wanu, ngwandzo ike ngwanikao wandru leçon de morale, ngwanikao ezi msomo, ngwandzo ike ni heni waziri ya tramare mbapvi hanu hunu, wahe wamsampanye, she za hao ze hidja, wazifiniha ukafu, wazifiniha mtsanga, ba wakomori watsizambe. Kena ukiri. Eka leo, nganyi wandru wa ukana leo, ngamdjo udjua mmoneza directeur fulani mzambe, ministre fulani mzambe, eza hanyu ze hidja na mhime mzambe, mke wandru waume, wakomori wadjuwe zadjiri, sha mtsido kantsi mwamba kapvatsi zadjiri, na pvo hodingoni ngamdungama. Faute grave. Faute grave, ngamdunganao mafumu, inu faute grave hindri. Ye qualification faute grave inu hindri. Tsi nde namna iyo, haukana huzamba ndro, rwandzao Badru, rwatsu mwandza, quand même, Badru hafanya hazi pvanda mwana harumwa Facebook FM, haukana ngaridjuwao. Wakati ikao wo mshashi Farantsa, na pvo mwananyasi Badru, hakaushinda, harumwa wakati mwindji, ye baki, hena usiku yefanya émission, yakaufanya plus d'une heure de temps, ili yabarikishe matangazo harumwa Facebook FM. Yapvo ngari aminio ya ukana ye hazi yaifanya harumwa muda yakapvo, ika hazi ya upanda mwana. Na mwandze, mtsi mwandze, ha nambe ndrabo, nambe kweli, zaheze ndrabo zahe ngari aminio ukana, ngapvo wendji ikao harumwa diaspora, wakaudunga ze ndrabo izo. Yapvo kazo ndrabo, wakaudjibwa neze ndrabo, eka izo kweli, wakaudjibwa neze kweli, sha nga hakana public ikao ngiyo indéniable, ikao wakaudunga ze ndrabo zahe zinu. Yapvo leo, eka leo mwananyasi Badrudin, hadja heya, harambiya ukana, katsudjuwa sha tsonga. Wananyasi ngwadjo amba hafanya faute grave. Ye hamba katsudjuwa sha tsonga, kadjambiwa ndrongoo. Yapvo ngarona ukalani, ngapvo uzufu harumwa ze hadisi zinu, ngariparao ye madhwamana ikao warenge ze décision zinu, ngariparao Ubeidi. Ngarimwendekise Ubeidi, haukana ye nde mudiri. Ye nde mudiri wahe Facebook FM. Yadje yadjeleze, en tant que dhwamana, eza djiri hindri, za bari hindri Badrudin yatolwe namna inu hama motro wa peu, alors que ngwadjuwa ukanani ye hazi yawafanyia, hazi ikao ika mpanda mwana, harumwa mezi na mezi, ikao kadjaka ulala ye masihu, hoshinda ya anime, hoshinda ya veiller, ili ya garder ila audience, ya garder ila public, ikao wodunga e Facebook FM, harumwa ila actualité politique. Donc, ngariwaparao wananyasi wanu nkado ya pvili, haukana siku ila Ubeidi yapvo yavubwa, riwapara. Ya ukana namdje mreleze zadjiri, hata mwakaufanya ze ndrongoo zinu. Leo, Badru tsoyi hadja havubwa leo pvahe tsena. Ngariredjei, ngarirenouveleo ye demande yahatru. Ya ukana namdje, mtsirende wa Komori mwana zidjomba. Mheye, hususwani nyi madhwamana, mreleze zadjiri hindri, eza bari hindri mwakaurenge décision yinu, ekana Badru hafanya ndrongoo itso tsi ndizo, mrambiye, wandru wamlaumu, ekana nyinyi nde mwapvwa mwaha, mrambiye, sha kena utso mkinishe namna inu, mdje mdo vubana namna inu hama watoto wa pondeo, bapvo kamtsu huisha la matangazo, kamtsunika valeur wala wandru ikao ndo wamwishiliyaoni, sha pvo ngamdjo udjuwa mwanime émission, du jour au lendemain émission yeife, ba pvala ye mndru ikao nde ugérer page kadjadjibiwa na kalima fulani lambishiya, au kadjadjibiwa ne mndru ola, tsi nde namna iyo, pvanu wandru udjuwa uka pvahanu, kwa uelewana, sha wandru udjuwa ukantsi wafanya hazi pvwadzima. Ye hazi yo tsi sawa na zila relation personnelle zilio entre harumwa wandru hazi. Eka ngapvo wandru wa Facebook FM watsohandza Badru, yo udjo mkinishiha, sha ke ye tsi nde namna ya ukanani harumwa ze effort yazifanya, yadje, ye namna inu, yadje yambe ukana rangu tsizilwe page ntsudjuwa urongowa, yapvo tsifanya faute grave sha ntsudjuwa faute hindri. Donc, ngariparao wananyasi, wastehi wa Komori, warambuo kwa Komori, kwatsi pvanu harumwa ntsabuho, wa Komori ngwa observeo, wa Komori ngwa wadungao, yapvo kanu ngwafanyao ndrongoo hama nda zinu, na rishenkeze ze ndjema, na rishenkeze zidjiriyo harumwa dunia, eka mndru nge harumwa média, nge harumwa page, hafanya foti, wandru zidjuwa, eka hafanya ndrongoo itso tsi ndizo, wandru zidjuwa, e madhwamana, wo udjeleza, sha tsi ndo usokana hari faute grave suspendue. Mais faute grave inu, faute grave inu hindri faute grave. Ngono, donc, izo ndizo ziriwaparao, madhwamana Facebook FM, wastehi. Ema auditeur wahao, wastehi wandru ikao wo wanika confiance, ba inu nkado ya pvili, na pvo amba nkado ya raru, mndru aranguwe. Inu nkado ya pvili wafanyao e bêtise inu, na ndo ukana Ubeidi djuzi hatolwa, haredjei, wanu kwatsudjuwa za bari, tsayo leo Badru hatolwa, sha yeye kadjalindiya, hamba ngondo abuwe yahe, ba umuhimu wahe, yambe izo ikao ndizo yafikiriyo, ndjema mbi, kweli ndrabo, yo tsi ndiho riliyo, sha au moins, tsi nde namna inu, haukana izo Badru yambao, izo ngazangazeo yeye, haukana yeye nde yaheya, yambao izo yambao. Yapvo kapvatsi namna izo Badru yambao djoka udja zangaze Ubeidi ya uzangaze mndru adjina, haukana yazamba, ngwandru ngwamdjuwao. Yapvo yo nda ila uhuria na liberté d'expression, ikao ngedjo djo ukambi ika ndjema, sha ye namna ze ndrongoo zifanyishihao, kazitsulingana ne image ya Facebook FM, haukana ngamdjuwa ukana u donner leçon de morale zindji, hususwani harumwa wandru ikao ngwao harumwa politiki, no wandru ikao ngwao harumwa entsi yahatru yinu, heni mndru ikao hatrimba maremba pvahanu yapvo. Ono, yotsodjuwa dunga apvo hapvulwa, pvulwa, pvulwa mapuzi, halafu leo, mtsidje mdupvula ne mapuzi namna inu, halafu mwedaza, mwepvira mwehenda mndru apva kapvatsi zadjiri. Na mdje ka kweli nyi wanaume, ka kweli nyi wandru ikao nyi hwamba kweli, eka kweli nyi wandru ikao nyi kamri wa Komori, nyi kamri hwambe za kweli, mdje mrambiye zadjiri, sha mtsirentsi wa Komori walo djusa masuala, pvala ula djau, pvala Abdallah ngwambwa yatowe Badru, pvala Ubeidi hatrinwe crédit ni msaidiye, pvala, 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 c'est pas comme ça. Il faut wadje, warinike maelezo ya zadjiri, ngarombao Badru pvahe, eka kweli hamba katsuzidjuwa, katsuzidjuwa, she usiku yadjo uzidjuwa, yasubuti yake mwanamme pvahe, yazambe, ba pvanu juzi ila wakati Ubeidi yavubwa, riwapara wontsi piya, rwamba wadje wareleze, wadaza wontsi piya wafanya makosa djiri, tsa zinu leo ziredjei ikado pvili, yapvo eka leo, wanu kwadjahundra shawiri hamwa ze ndrongoo zinu, maudu mkubwa nde udjo vubwa, mkubwa evubwa haya, agwa atsu asafanya ada, yapvo agwa nde udjo djavubwe, wanu idika tour de rôle namna inu hamwa wandru watsavu hao, yo ketsustehi. Yala matangazo, ketsustehi wala wa Komori, ikao ngwarantsiyo ze mwamala zahao no wakati wahao, waishiye ze ndrongoo ikao nde zipvirao harumwa ze média mwananyasi Kamlas Damour, yapvo izo ndizo ratsoka handza ripare, ha mara ya pvili, wananyasi wanu waishiliyo wa Komori, watsibuliwa Komori waka harumwa spéculation, sha wadje waeleze zadjiri, ne za wamotivé wakaurenga e décision inu, halafu, eka na kweli pvwadjiri ndrongoo mbi, kazidjo udjulwa, eka kapvadjadjiri ndrongoo mbi, watsahe mwananyao swamaha, haukana reka nguredjei, reka katsuredjei, hawafanye hazi mpada mwana, harumwa mezi yatsuka mishashi, yapvo ila tsi nde namna ya ukana mndru shukurilwa, baada mndru afanya hazi, sha mndru quand même, wandru shinda waelewana kishababi, kiundrume, nge eka wanu ngwalahanao, walahana ha ndjema, zidjulihanihe, sha wandru watsimane namna ila hama zinyama, mwananyasi Kamlas Damour. Marahaba mendji mwananyasi Lasalasa, c'est polémique, hama nde namna wandru wadjuwao, lazima ri polémique ili rishinde rirambuwe ze kweli ukaya, eka wandru wandrwandza wangaliye zi commentaires za wandru wadjitekelezao, ngapvo wandru wamba ukana ila mission ya waziri Msaidié iwaswili, oliho wo nde mwandzani mhuu wa Ubeidillah Mshangama. Ye makalima hama ndayo, karidjoka huamini uka pvanu kweli, ngapvo mawaziri wandjia harumwa ezi page zahatru zinu. Oliho ngasina page, wado rigide, no ramba namtowe ola, mathalani, namtowe ya bega, ba ngu déranger ye sirikali, makalima hama ndayo, eka maudu yatsoenda tsena yaredjei, Comores Actualité ngono ka, izo ndrongoo zadjoka ushinda, si madhwamana wa Comores Actualité, rikubali mnyanya msadjadja ya madelilo. Ah, marahaba mendji, yapvo bese, ngamfikiri uka hamba ze ndrongoo izo, kudjazamba itswa shahurwa, haukana ngasina madhwamana wendji wa sirikali, ikao watsaha mwananyasi abega sekulwa, ba ngu bo mnyanya, ngutaabishwe sirikali, ba vikao kwatsudjibiwa. Kwatsudjibiwa. Sha si riwambiya ukanani, yo liberté d'expression, ça n'engage que lui, eni utsodjibiwa natriye bulkesi yo mashishiyo, hata yasihe, nge yadunge Kamlas Damour, hau yadunge mndru adjina, sha karina udjuwa, mndru ikao ngena uhuria wa hamba izo yafikiriyo, rende ramsuspende bahari, baadhwi ya wandru kwatsudjibiwa. Yo tsi nde namna iyo haukana, ngarionao ya ukanani ye liberté d'expression ha bahati mbi ifutrwa hunu masiwani. Yapvo leo eka ridja harumwa ze réseaux tsena, ridja rifutru, wala wandru ikao ngwahundrao mba ndrongoo wamba, reka mbi, reka ndjema, reka mnyanya, reka kweli. Sha au moins ze mbi wambao, hau ze ndjema wambao, ngazitaabisha wandru, ngazisoulageo baadhwi ya wandru. Ikao ngwaonao ukana wabalwa ze hanywa, au moins ngwaonao wandru ikao wasubutio wamba baadhwi ya ndrongoo ikao ziwatsongeza, ziwa soulager. Hau ziwarahabisha mbapvi ze roho. Yapvo, sisi ye liberté d'expression ngiyo primordial, ya ukana kapvatsi mndru udjo dja yari obligé, yari dicté ya ukana namtrie wala mtrie wala mredjeze wala, non, nana tso kapvo mndru wandzo yadje yaswifu ye yezi, kakaridjo ka umziya, ngudjo hudja pvahe, yadje yaswifu ye namna yandzao, ha ukana iyo nde liberté d'expression, iyo nde mana ikao ngariparao, encore une fois, wananyasi wa Facebook FM, waheye wadjeleze, waheye wadjeleze, emana rinsister zinu hindri, ndo ukana ni wowo, manongo ntiti yedjiri hunu, wo uka wa handani waheya, wasafihi ma directeur, wasafihi ma ministre, wasafihi raisi, wasafihi ma ambassadeur, ba ula hafanya djau, ula hafanya djau. Yapvo leo zamdjiriani, namsubuti mke wandru wa uheya, mwambe zendao nayi harumwa le daho lahanyu, hata heni usiku mtsongo uvubane namna inu hama watoto watiti, wapvuwa ondeo, ha ukana ze image ikao wa Komori wamnikaoni, kaitsu correspondre ne ze action ikao ndo mfanyao hena usiku, nizo mfanyianao, na mdo, za udorungana mafumu e namna inu, yapvo yo tsi namna ya kimwendo, ha ukana apvo ngazirishangazao, ya ukana ewanu wandru ikao ngwanikao wandru leçon de morale, hata page watsu shinda waigérer, epvanu wandru wanu esa wadjo nikwa mdji wa ugérer kwadjo ugérer dje, kodjo hamba ntsi. Yapvo izo ndizo zirishangazao, ya ukana wandru wanu ngwa donner leçon de morale hakuu, inu page ya média, kamtsu shinda mwayelewana. Ngamtsongo uremana zono nde na mafumu heni masihu. Kodjo hamba. Kodjo hamba. Yapvo, namke wandru wa urespecter ze leçon de morale ikao ndo mnikao wandru, mzonese harumwa zila dhwamana ikao ndizo Mnyezi Mungu yamnikani pour l'instant. Ha ukana ika mnikwa page, muyendese, ngamtsongo uremana zono nde. Ngapvo ngamritrao harara, ha ukana maudu mwenikiwa entsi. Ibe zidjo ka udjiri ndi. Kazidjo dalala pvontsi. Kazidjo dalala pvontsi. Ya ukana inu page, ngamtsongo uremana coup d'État, kodjo hamba maudu, kamnikiwa entsi. Ha? Coup d'État mbili déjà. Donc, ndziro tsena. Ndziro. Ukana Mungu tsongo lala pvo trasa dju hadja bwa bahi kutsi yapvo. Ye pvanu ntsi pvanu dje, bahi kutsi yapvo. Donc, izo ndrongoo ikao kazitsulingana neze leçon ikao ngwandzo wanike madhwamana warirumao e makati yanu, yapvo ngariwaparao, riwanike exigence inu, ikao ngwandzo wa demander ye État wake ma exigeant harumwa ze dhwamana zahao, hata wowo pvao ze dhwamana walo ndizo harumwa e page inu, ikao Wakomori wendji ngwawadungao, na wake ma exemplaire pvao, sha watsidje pvanu, wadorungana mafumu, na uremana zono nde hena masihu, ba wo tsi mwendo wa wandru ikao waelewana, wafanye ndrongoo pvwadzima, wandru kwadovubane namna inu, izo twabiya mbi, zo kazirendwa, yapvo eka sisi rizionao, ngarizidazao, yapvo ritsi hentsi ya ukana wanu, ikao ndo warinikao ze leçon, wambao ngasi harumwa dictature, wambao ngarumwao ni dictateur, halafu izo wafanyao, izo twabiya za dictature pvao, ha ukana leo hotsodjuha pvo trase mwananyanyi, mumsekuwe, henda, watsina ukana mwambiye zadjiri, yo dictature nkuu, raha ne dictature ya Azali Assoumani. Mwana Salasa. Ye, wadja wawaswili yapvo ukaya, hotsodjuha pvo trasi, ila tsi sawa ukaya, oliho nda ila djirma ya Badrudine. Badrudine rishiliya uka hazini sambe harumwa télé. E sambe lahe mwanamshe wahe, Badrudine halizini harumwa télé. Yo mongoni mwa mikiswa midziro ya hundra. E mwananyasi Badrudine oliho ka, e mwanamshe wahe hakaulolwa, kadjadjuwa yadjo masiwani, hatwara muona harara, ya uka itsodjo mkinishiha yadjo aéroport, hama ndeni ya kuhamba, yahabisiwa. Opvo nge hatsauwa, yazine ele sambe harumwa télé. Ye ukutsona ukana, ye namna yahe, ye noti ya roha ila, pvala ngiyo hama wamtsuwa Badrudine ze nguo. Oliho nde namna yahambwa faute grave, yakandza ndjiye, yatsu parisiwa, ya, nge hakaudja ona harumwa internet, watsina taka parwa ni unanya, ye pvanu, kapvatsi unanya, hau pvala, kutsuhisi uka pvala mwananyasi Badrudine hatsuendeswa wazi. Uzamba ndro, mengoni mweze engagement zahe ikao hazirenge harumwa ye Facebook FM, imtsongeza ni yeye ngwambo ukana ni nge parmi wandru ikao wa ma cible harumwa ezi inu, ikao hata yeye ngudjiqualifier ukana kana usubuti yadje yaone ze arhami, yaone ze famille, he namna ikao yeye ngudjimuono ukana ngutabishwa ezi inu. Yapvo, zo ndizo ikao riona ukana ni tsi haki. Ha ukana leo ho mndru ika henda hata ya sacrifier ye vie ye maesha yahe, ya sacrifier famille yahe, hasibabu nda zila engagement ikao hazirenge harimwa e média yahanyu, harimwa e page yahanyu, yetsi mndru ya ukana leo, hudjuhu pvwa asubuhi, yadjambwa kana katsi yapvo. Na pvo ngamdjuwa ukana ezi mhundrao leo, ndrabo kweli. Sha, izo mengoni mwa ze émission ikao hazifanya, harimwa émission, harimwa ye page yahanyu. Ye audience yahahe, ikao yo ngiyo indéniable, ya ukana ni haina usiku, haina usiku. Nguhewe yapvo ye masihu. Hagarde ye ma auditeurs wahanyu. Yapvo, ila tsi nde namna ya upvesha marahaba, quelle que soit ye faute ikao hafanya, quelle que soit erreur ikao haifanya, nge bidiyo wahundre namna en interne, ya uyelewana, ya umusanctionna, sha utsokana le mndru adjuhe, ya sekulwe namna ila, ya ukana hata ye katsudjuwe sha tsongeza hindri, sha ndo tsokana hari hafanya faute grave, sans qualifier c'est quoi faute grave pour vous. Donc, ngarona uka tsi nde namna inu, inu dictature nkuu, hana ila ikao odoheya pvanu, werambia ukana ngapvo dictature, na ndo tsokana leo wadjuhe, wasekuwe mwananyao, he namna inu, ngarambao eba pvanu, engeri wanika ze la clé zaheze mali, zahe daula, ye dictature idjo kadji. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Comores Actualité. Hapvanu ndapvo rikaza ukifu ompango wahatru wa polémique wakao wandaliwa ne mwananyasi Kamlas, ntsini mwa ushangirizi wahe mwananyasi Lasalasa. Wangalizi wa Komori wahe Comores Actualité, hama nde namna mwishiya mwananyasi Badrudini, zimshangaza. Eti djina dje, izo wao ndo waonao. Almuhimu tsika uamini ya ukana, je dérange ye daula. Et je continuerai toujours à le déranger, ah bon? Rien que la vérité. Izo wa Komori. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe Comores Actualité, hama nde namna Badrudini yazitsaha o usiku wa leo, wandru wahundru Badrudini, harumwa La Voix du Peuple. La Voix du Peuple, yapvo wa Komori isa ngamhisiyo, he namna ikao ye matangazo ngayo, wandru ngwendao na uvubidzana he namna inu, opvo nge iyo nde shatsonga o usiku wa leo, polémique yahatru rakaonesa ukaya nge bidiyo rike wandru wa udjuza, maraiya, o wandru ikao ndo waridungao, shatsonga ndrongoo hama nda zinu, ukaya Badrudini wetsi mndru bahi, sha we mndru ikao ngari aminiyo ukaya hafanya hazi pvanda mwana yakaubidi ike leo ho maesha yahe, oliho wala madhwamana, Mwenyezi Mungu hawaredjeza harumwa zila kawaida zahao, wake wandru wa uhimidia Mungu na umshukuriya, sha ngaridjaka hamba ndrongoo hama nda zinu ngazidjo upvira he namna inu. Opvo nge wa Komori watukufu, ndo utsaha samaha eka rende djumwa o mpango unu ramba ndrongoo za tsulazimu na unika hamwiswe mwanama Lasalasa ili yalaho wakazi ha kalima shashi kabisa mwananyasi Lasalasa. Marahaba mendji, yapvo ndo upvesha marahaba wa Komori, na uwambiya uka se polémique ngasi pvanu, ngaridjo wonana harumwa ze émission zahatru tsena omwisoni iho, insha Allah. Marahaba. Salama ya jamaa.